To, jedna prepreka pređena, druga. Tako, ajde u krug oko mene. Skroz, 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 bravo. I sada pravac kroz flaše. Pa krug ići tamo, uz liniju. Op! Gledaj napred. Uz liniju, pa kroz krug. Super! Šta? Blinkaju? Čujem. Pa da ti pravo kažem, već si ga rasturio. Ajde, idi sad probaj da šutneš i onu drugu flašu. Prođi tako blizu da je samo šutneš. Jeeeej! Svaka čast, i ne.